Tere tulemast Musta kassi taro lugemisse Vähid. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 15–21 juuni. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. Nädal algab teil siin armastajate kaardiga. Armastajate kaart on tegelikult minu jaoks ka alati valikud. Valikud, kas minna ja täita oma unistused või leppida sellega, mis juba on. Kuna teil siin kõrval on karikate 5, see karikate 5 on selline kaart, kus te nutate taga seda, mis teil minevikus on untsu läinud. Teil on 5 karikast 3 ümber läinud ja te nutate taga neid ega märka seda, mis teil püsti on. Et keskenduma peaks või võiks neile 2 karikale, mis teil veel püsti on, mida te veel saate muuta. Õppida siis nendest 3 karikast, mis ümber läks, et mis läks valesti, mida saaks veel parandada ja kuidas teinekord mitte enam eksida. Armastajate kaart on samasugune, et teil on unistused ja teil on nagu see, mis on praegu. Ja nüüd ongi valik see, et kas ma ajan taga oma unistusi, üritan neid täita või lepin sellega, mis mul on. Ja see tegelikult mingi asi teile nüüd teeb ikka päris nii suurt muret, et teie ei saa magada. Teil on unetu öö ja te ööseti ei maga, sest te muretsete ja mõtlete. Mõtlete omi mõtteid ja uni peale ei tule ja seda unetuse värki räägib see mõõkade 9. Mõõkade 9 kõrval on müntide 2. Müntide 2 minu jaoks on alati olnud tasakaalu leidmine töö ja puhkuse vahel ehk puhkamise vahel. Et kui teie tööga väga üle pingutate ja ega leia aega puhkamiseks, siis te võitegi tõesti nii üle pingutada, et tervis hakkab logisema ja vahest on ka nii, et kui me väga oma rattas kinni oleme, töö ja kodu, kodu ja töö ja ei näe ega märka mitte midagi enda ümber selles mõttes, et ei saa aru, et meil on vaja puhata, siis elu ise võib korra meil vaiba jalge alt ära tõmmata nii, et ta sunnib meid puhkama ühel või teisel viisil. Siin all on teil keisrikaart. Keisrikaart on selline kaart, keiser on nagu selline, kes hoolitseb selle eest, et meil oleks piisavalt varusid. Tema hoolitseb selle eest, et meie sahver oleks täis. Et meil oleks ka talvel võtta, et meil oleks riie seljas, toit laual, tuba soe. Tema on nii ettenägelik, et tema vaatab ikka ette. No eks vähid ise ka on väga ettenägelikud ja vaatavad ette, et oleks nagu tulevikus ka midagi võtta. Et ei kuluta kõike ära, vaid mõtlevad mitu sammu ette. Siis on teil siin julguse kaart. No see julgus tõenäoliselt tuleb välja sellepärast, et teil oleks julgust oma unistusi võib-olla ikkagi täitma hakata, jõuda sellele otsusele ja mitte taga nutta neid 3 karikat, mis teil ümber läks. Ja see viimane kaart on siin Hierofanti kaart, tema on õpetlase kaart. Et kui te ise olete õpetaja, siis jagage rõõmuga oma tarkust, nii elutarkust kui seda, mida te elu jooksul olete omandanud. Aga ta on ka õppimise kaart, et kui teil milleski praegu veel ei ole õigeid teadmisi või tunnete, et teadmisi on vajaka, siis tuleks küsida targemate käest või minna õppima, võtta mõni kursus, et kus kohas siis seda tarkust saab. Tarkust saab raamatutest, internetist, mõnelt kursuselt, targematelt inimestelt. Et eks valik on teie. Mina ju ei tea, millest te tunnete, et teil teadmisi puudu jääb. Võib-olla need puuduvad teadmised või teie arvate, et teil puuduvad teadmised ja see teeb ka selle otsustamise raskeks. Üks on kindel. Tööd on tore rabada küll, aga kindlasti peab puhkama. Kindlasti ei ole mõtet taga nutta seda, mida te enam muuta ei saa. Mis on läinud, see on läinud. Mis läks halvasti, see läks halvasti. Edasi tuleb lihtsalt, me kipumegi taga vedama seda
sedasama mineviku koormat. Jääme kinni sellesse, et vot see läks mul nüüd halvasti, mul ei tulnud see välja, ma rohkem parem üldse ei proovi. Äkki jälle läheb valesti, äkki läheb jälle halvasti, aga teie ise olete ju muutunud. Te olete ju targem, te olete õppinud mineviku vigadest. Ikka tasub uuesti proovida. Mitu korda tuleb proovida? Võib-olla polnud aeg teie jaoks õige, võib-olla polnud olukord sobiv. Igasuguseid põhjuseid võib olla, miks asjad minevikus ei õnnestunud, aga see ei tähenda, et nad tulevikus ei peaks või ei võiks õnnestuda. Et võtke oma julgus kokku ja proovige veel kord. Vot selline lugemine tuli teile selleks nädalaks, armsad vähid. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi, pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.